Ibá Ruhingya TV News, aijja 10 tarík Januari 2017, mongolbaror hóbor. Añí mastor Nurul Kodor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bormar decór mazé pablik ókkolóre Bormar hókumotor militari adde lunthing ókkolé, hátiyar dipartment ókkolé hókumote héndilla zulum askar gorédde, otticari gorédde mamala iín ókkolóre sáit goríbolla, taakid goríbolla buliyóre UN or torfóttun Bormar decór babote especial nomainda hísabe zimma diyé dé Miss Yanghee Lee goto hailla e mamala ókkol iínoré sáit goríbolla, taakid goríbolla buliyóre Yengungor mazé aiyóre foóñiccé dé yián zanai giyé. Tóile Miss Yanghee Lee Bormar mazé aiccé dé thaimor mazé Kachin State or mazé, Shan State or mazé loráir zoriya, lorái óiye dé zaga ókkolor mazé Bormar hókumotor militari ókkolé zulum goijjé dé zulum askar iínoré taakid goríbolla zaibo dé yián zanai giyé. Tóile híyar baade Mongdu Butidongor mazé Rohingya musolman ókkolor uore Bormar hókumotor militari adde lunthing ókkolé zulum otticar goijjé dé mamala iín sáit goríbolla, taakid goríbolla aibó dé yiáno zanai giyé. Tóile goto hailla Miss Yanghee Lee aiyóre Kachin State or mazé zaiyóre Kachin State or mazé héndilla loráir zoriya pablik ókkol refuji boinné dé, refuji ókkol loiyóre, kessú refuji ókkol loi zaiyóre dol ói faijjé dé yián zanai giyé. Tóile híyar baade Kachin State or mazé zeçé niki Bormar hókumotor militari ókkolor beca beci zulum háiye dé zaga ókkol asé, e zulum háiye dé zaga ókkolor mazé security re bahana lagaiyóre Bormar hókumote zaibolla buliyóre ejazot no de dé híyan zanai giyé. Tóile Bormar decór foreign minister or ofisottún, Bormar decór president or ofisottún hotá hoibar ejazot asé dé, u zothé ye yián hoiyé dé Kachin State or mazé Mijina Lainza hoó dé zaga hínor mazé lorái soler dé hétolla buliyóre yiánor security zimma añára loi no faijjum, en hoi yiánor bahana lagaiyóre Miss Yanghee Lee re e Kachin State or mazé Pakeng adde Lainza hoó dé zaga hínor mazé zaibolla buliyóre ejazot no de dé yián Miss Yanghee Lee ye hoiyé dé yián zanai giyé. Tóile u zothé ye yián hoiyé dé Arkan State or mazé aiyé dé thaimor mazé Mongdu Butidongor mazé Miss Yanghee Lee ttu zeçé mone hoó héçe zai faribó. Tóile Mongdu Butidongor mazé héndilla zaibolla buliyóre honó mana nai, beggúa zaiyóre sáit gorí taakid gorí faribó, en hoiyóre u zothé ye héndilla hoiyé dé yián zanai giyé. Tóile thaim ibár bútore ódode Fransor foreign minister zibár nam niki Jean-Marc Ayrault buli hoó, híbaye Arkan State or mazé Mongdu Butidongor mazé Rohingya musolman ókkolor uore Bormar hókumotor militari adde lunthing ókkolé zulum askar gorédde iínor mazé añára beca beci sinta gorír, en hoiyóre beca beci sinta zahir goijjé dé yián zanai giyé. Tóile héndilla zibá Fransor foreign minister zibár nam niki Jean-Marc Ayrault buli hoó, híbaye Arkan State or babote Aung San Suu Kyi ye commission bañdí diyé dé, commission or ukóta Kofi Annan loiyóre telifon goríyóre, mobail goríyóre Arkan State or babote hondilla goríbo no goríbo iínor babote Fransor foreign minister e Kofi Annan ottún fusár loiyé dé yiáno zanai giyé. Arekkán óilde Mongdur uttore ziyán niki Suzafarar guáing asé, Suzafarar guáingor mazé Ombala adde Uttorfarar mazé asé dé border guard lunthingor gáñthittún border guard lunthing ókkol Januarir 7 tarikor mazé dinor 2 baze aiyóre fara híyanor mazé Rohingya musolman ókkolottú yar age gíra tira tuli feliyóre kessú manúic ókkole ziín niki felastik telastik loiyóre bíçare gíjje dé híin ókkol óite ar gusól goré dé gusólhána óite ar thatti óite sáf gorí aiyóre báñgi felaiyé dé yián zanai giyé. Border guard lunthing ókkol nize baze aiyóre farar híyanor mazé e ziín niki Rohingya musolman ókkole kessú maincé felastik telastik loiyóre bíçare gíjjil dé felastik ókkol iín ar gusólhána ar thatti ókkol sáf gorí keliyar bafe báñgi felaiyé dé yián zanai giyé. Hédin ódode ZDP hoó dé híyanor doin dhákottú asé dé mosóit híyanor sairó dhákor tiañra sáf gorí háñriyóre báñgi suri felaiyé dé yián zanai giyé. Tóile Suzafarar guáingor mazé ziyán niki Kempainna buli hoiyóre fara asé dé híyanor mazé ziyán niki ekkán modorosa accíl, modorosa híyanoré yó sáf gorí báñgi suri nuksan gorí felaiyé dé yián zanai giyé. Tóile híyar baade Uttorfarar mazé táke dé uggúa Sóiyod Nur, bafor nam Inus, boc óiye dé 30 bosór, híbar ekkán gura gór, yiánoré yó border guard lunthing ókkole báñgi felaiyé dé yián zanai giyé. Border guard lunthing ókkole e musolman ókkolor bíçar mazé zodi, musolmanor gírar mazé zodi uggúa tena dekíle tiañ gunári loiyum en hoiyóre, dheng diya foriyó tiañ gunári loiyum en hoiyóre dómki dedde yiáno zana giyé. Tóile ehón ziyán niki Suzafarar guáingor mazé héndilla maiyafuainde gusól goré dé gusólhána óite, thatti óite keliyar báñgi felonor zoriya manúic ókkol ehón baáre góre zaite héndilla gusól asól goitté maiyafuain ókkol beca beci mockil óiye dé yián zana giyé. Tóile Bormar hókumotottún zibá niki Arkan State or Mongdur hálotoré Takid goríbolla, saik goríbolla 2 lombor president U Min Sore komicin bañdí dil de. Komicinor dá híba Mondu Haindafara accíl de ottór mazé Rohingya musolman ókkole endilla gusólhana ókkol, tattí ókkol, gíra bera ókkol báñgi feledde, inor babote Min Sore buzáirar. Toi 2 lombor president Min Soye Kaye Karu Kotare hoói diyóre tuáñrar mamela iín hól gorí dibolla hoói di zaiyum, en hoiyóre wada dil de yián zana giyé. Tóile híyar baade Min Soye zaigiyóre baade ehónor thaimor mazé endilla aijja Cúzafarar mazé zaiyóre Rohingya musolman ókkol tattí adde leftin uddá, tattí leftin gusólhana ókkol iín keliyar báñgi feledde yián zana giyé. Tóile Min Sore hoói baade e Rohingya ókkolor mamela ókkol iín ziín gorí dibolla hoóil híinor mamela aró uldha ói giyé de yián zana giyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hóbor óilde dur.